Гражданскай сэрии геройа Иннокентий Михайлов Харачаас бойобуой суолун көрдөрөр уус-уран киинэни Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгин олохтоохторо усталлар. Бу күннэргэ киинэ түмүктүүр түһүмэҕэ айымньы ааптара Былатыан Ойуунскай төрөөбүт түөлбэтигэр уһуллар. Внимание! Начали! Ким туох ыалдьыт баарый, хоноһо, туруорто! Суох, суох! Ким кэлиэй? Саха сиригэр аан бастаан тэриллибит тэҥнэбил диэн тыа хаһаайыстыбатын артыала 100 сыла туолар. Ол артыалы тэрийсибит киһинэн Харачаас буолар. Сүрүннээн оттон манна туох көстөр? Харачаас Амматтан Дьокуускай куоракка атынан айана. Сүрүн эпизодтар оттон барыта таһырдьа оһолуннулар. Син аҕыһынча бырыһыанын оһоллахпыт дии. Оһолбуппут биир сыл курдук буолла. Киинэҕэ Сулҕаччы олохтоохторо уһуллаллар. Таҥас-сап, мал-сал булуутун барытын нэһилиэк иһинэн тэриммиттэр. Сороҕун Амматааҕы народнай театр, түмэл көмөлөспүт. Онон норуот күүһүнэн уһуллар уус-уран киинэ икки бүк эппиэтинэһи, үрдүк таһымы эрэйэр. Бу сүрүн оруолга оонньообутум үрдээх туох дии саныыбын. Холобура, кини эмиэ тыа сирин оҕото алаастан тахсыбыт төгүрүк тулаайах дьон аймахтар иитиллэн улааппыт киһи. Бу гражданскай сэрии тугар сүрүн геройу кини бу тылдьыт буолан куоракка барыытын түгэнэ оруобуна кини номнуо кини сааһыгар сылдьар эрээтин билигин. Оператор Рустам Пудов киинэ эйгэтигэр чугас, кини ураты буочарын айар талаанын үгүс киһи билэр буолуохтаах. Устуу кэмигэр туттуллар анал уот-күөс, тыас-уус барыта кини баай уопутугар олоҕурар. Кыһын наһаа ыарахан эбит тымныыга устарга 5 градуска. Камерабыт тоҥор хайыытча. Аппыт хаппырыстыыр, аппытын куоттарабыт хайыыбыт. Тоннук үчүгэй баатык тауллан уста сылдьабыт да киинэбитин. Балаҕан көрдөөн көрдөөн саха сирэ барыта киинэ уһуллар дойдутугар Тааттаа кэлэммит да киинэбитин уста сылдьабыт. Онтон барыта үчүгдүк этэҥҥэ табыллын диэммит алгыыбыт эрэ буолла. Сулҕаччылар быйыл сайын киинэлэрин биир дойдулаахтарыгар таһаарыахтара. Киинэ биир кэрчигэ Былатыан Ойуунскай төрөөбүт дойдутугар уһуллубута, айымньы ис хоһоонун байытарга, арыйарга төһүү күүс буолбутугар эрэнэ хаалабыт. Ытык сир алгыһын иҥэринэн үйэлээх үлэ буоллун. Вера Матвеева, Таатта.